Valencia ya Morokelio ya Baibuli. Vyake jimao mwancho mwegeli ya vegetaseni ya Ndizi TV nebiro bintu na ndipo kumerana ase umoro vile wense yo bonche ya wana mambia ase litko lya ijuma echitarike 20 cyumutinyu kyando mwaka w'inchiri gobere 2024 nokosemere kwa ngo mwancho mwegeli ya nagandeta gutwara uburgeli bine taseni ya Ndizi TV na boigo kwabere ko gutara asechiro awasaseduka akwarale n'ibintu bigendete woncherya kurinde litkurere minde nabageni ase studio abutara beto gusanga naburabo amange igoroyo bukoreri asenseberiye sako yabo batumanyinga ibacha kerete ngakibastene kerengereye cyo wikera bona igaibo manchumuriye sanga na indwe asumuroberiga witrase namba yesimi ya 0792122834 sense media mitandao sense media YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net bego sangana inte aso wa mwelipere n'kerubo Frida nole panike na chibi channel yogira gukira sole asenchira ya bene nerenya nchama Abigail Kurinde yango ngariani abagani ase studio batumanye naki bakore kwa karibu sana akete chake no yoranya na nchira mukumanya mwanchu muri na kikorwa ngayo korwa. Okay. Bia muno eso twarigani itukoli ya lero. Iri daria nenkoro kwa John Umai. John Umai ga yaninkande. Okay. Omatara. Yes. Karibu sana John na studio. Na wote wenyana kikorwa. Ambia muno Ndizi TV asili bageli. Ichina mataite kuira libageli teba malietane. Nkoro kwa haro ni Birundu. Kinyorukiane nkorwa Nyabururu igiere Omatara. Igona nchega ni nkande. Okay. Karibu sana se studio. Kurinde ntoba tokorora ematukabuwa ngoiga mwaba mokolonshe sako mwanchumulire akabaka utwara amaboli amange akaganya akabano koganya nga abega komanya ngake abantu bagwikine ngwarangara bakabayikira bacha kwibura esako kurinde asenseme yago John na tukuchaka naye otumanyinga ngaimwacha kente wika mugacha wikasi sako. Asante Frida. Esake ye niho yarenge ekerengere kemukiabo wose objective ya ese obo mubwa Omatara CPO twarose CPO ya chalite umwaka au August last year ya bit registered ona se CPO yo tugataka keranga kite kenene torenta bantamu no koimukia SMU kunyara kwabo. Okay. Yes. So no kunyara oku wili tokarambuya tubeke objective major objective objective number 4 SCPO yo kunyara kuchake sako ikunyara kuimukia ibirengo by'abantu baitu abajya bakaba kesegeso no tabatanga small and medium enterprises. Abuna tuarengete na ndi karora into CPO nga tusakorente sako ninyari kutubika abantamo endere ndabantu kuchichi semo awa eyi tunyari kuba mekopo mekemeke ndi kubwatakana nabo kwetere CPO tunyari utwara obomo muno ikiara abantu ngoche bali nabantu batagite ikinyerinke kisoboki. Okay. Ile CPO yo ya city kwa lengo la development in the community. Yes, I'm again the community and correct in the community. Kinto karati yango tuara a major step kwa sisi isako. Okay. Ari nabwo tebinga kero mwacha gete CBO maybe ngai mwacha kirete mwacha ne kerengereri cyo cyaocha. Okay, CPO ya sitene birengereri by'abantu ba Omatara. Tukateba nga abantu ba Omatara bayiranire nyuma ebintu ebingi. Tukareke mukiabo n'ikisemi. Tukareke mukiabo n'amagenderero. Tukareke mukiabo n'obomo. Abantu babeiramo lakini mbali ya mwese ebirengereri n'obwanje no gukora ebintu ezokwabo. Bona abantu bakibagachamo abo baringe abandi babomba yo baiga.
bakaturangira omukutano ng'aki enkonyarekana tobamo buna abantu abo torosie egento gegotorenta amo tunyare gokora amagendo buna abantu baigwanaine abamatara ngikiagere tugakora igo twarigire chisemo chibe chia busi abantu bakiramo obumo bwa Nyerebe obumo bwa Bochura obumo bwa tukaranga na into tigatuochamo tobegentekemo na turanyare gukora na one voice nekeregerekemo so kerengere kigiakite esaba abatenene bande barengo abanyasiasa kurukare abade barengo abantu b'ijami batagete abantu baitu baronekaniye gentekemo tukarangira ni mukutano iyo lengese eseme hoteli beira tukanyara kubeka ibirengere bitu tukate ori que tutokora etokorosi community based organization every registered na serikali social services kinyago to chinguru cyokogenda mutune ibirengere bitu mutu wanzire tenga. Okay. Hari na sensemo yago tumetekera kwa teotigwe kerengereri kumete to mumanyite nga ebyombe mono n'abasubati banjite basoa atirete no musacha ekerekerengeri kigagia chete na kiyabo ikirtai na kigwa kirete ne kigwa bete boko umera na nere John pia muna selivaga atiante benga inche una Haron na beri ngokora igasia se sako movement ase miaka 30 na korane sako ya lenkoro kwa gusi mwalimu sako which is one of the giant circles in the country and from the rankings ya kore tuwango out of 39 best performing ya gusi was number 12 so having worked with that experience miaka ye 30 ekero na ichena abete incorporated into that group I readily accepted. Why? Because inanyata kani mbwato wonge bwomanyi naende nonde community iyo naende nkanyora tingo twaro umanyi mbutware nje bweka butari okonya abande so I readily accepted ngateba bono iyenere na abire nkorengeri myaka yonsi tikatubwaterane egera torolenga kitugo kini bogima bwa baminto abali bomatara abwa sende familia na abande bonsi kerengeri kina kiako na china yanchete ibono ekagera tugansi sabali yeso wamo tugansi process yo koreche stete sako toka korate necessary requirements richa takeire finally toka registered ne Commission of Cooperatives tokaiwa a certificate motinyokane asto mereneta se cheno meeting yokorweli motinyokane abantu bakanjira nike kerengeri ekibuya mono kurwelio bagansa kubeka ogosangereri kwabo chibesa asobwamo egeresa kwina wanda tetanga bono yakinira kerengo okoreta chikoira na magega because bono kero montorolenga abumaiga obwo banko bwalengo ebyombe biri byabanye na kwali goteba nebinde chibesa cyale kwana no nyaro yemesa chiasira busaigo akimone kananyaranga umanyora gwatembolinga tiatukemeki ngokerera kana ko professional tiango chibesa chigachwa se chiko gachwa wasi bororo yani openness yero ekagera bono tokaenda ibere tutelebo yo kubate chibesa nchiro chikando asomo buko nimbo munyakero go nchirigo so nebo mu treasure bonara atariko poke besa chibesa chionsi tokoenda tuigore bengi to buy PayPal ni account number umuntu akobeka chibesa kurumwaye asesimi ya working chibesa chao chiachira sobomo bwa matarasako chibesa chao na treasurer yanyole message imi yae komotebinga Nyerebe chibesa chao cha obikire asesako na inje buno munyakira na inje nanyole message imi yae komotebinga swande so chibesa chao obikire asesako ntubwate bono bali baitu bagoti na IT nero chweka ase Excel cyara karanga chibesa cyo muntu una cyacha cyasoire asiwenete koba igo bono nere uliobeka nera akonyole message ko matenga chibesa cyao cyachire okirebuya na endi na bakaro tukumana si meeting twaboroki ikirecord cyabo asibesa cyinu cyachire no hojira besa nkiri ko so akoboko kwa muntu egere chi statement na ochire na kerento igo bona wanta tetega ngambia mune sake ya very professional twakini asinga kenge kekuru motinyokane
abantu ba registre membership baikire 130 igo bagendete commentary tukase lituko na gwetani abo twasukire atua twanse koruchiloni nechiloni twarura abantu tayari abantu 15 baire chiloni abandi mbagendete kuna ko utaboboka ndugendo ke tokagete kya wekaine biribinde ndocho buyambora bona abantu nali bagona kumyoka nga kirenchengo koranso nga kirenchengo koranyole loni ngiye kwa twakoretebo umuntu ayo mubuye gachiri chibese tokonyara otwanyete nga kidogo moko bekraniamo esani gosesuri na bego ichara korwabu bali babwatu okogania nabo bagoja basaba gokonywa tali bonse barasabira gokonywa limo mbaroro paite we babwati chibese batagete kogacha asingi ncho kogacha egere nchiba sireli nyomba nebengiri bagachi kogachuchiana kona chikuchiana koliewa bono bararanga chiso asesa ko china ko le biashara omwali bwo mwaka ngocha konyora tra matunda koro in form of dividends and is what we are encouraging them na hindi na bondo chenga abantu mbale post about it igot waskire toira abantu jironi chishamba gandate kona kobeka litukaseli tuko ne chi interest to chachi chiro very minimal igenga to konya abantu chibesa because it's 1% compound interest nebyo mbesika bakuru mpaka 30% ntuo tokoro simply 1% because twarocho ubutaka bw'abantu baito abwa setoraba mu babo tukanyora kubeke mesa kujubeke ndagira se mesa nkobere gasi enkomu ngakitora akole bali babwatwe mechando bako na korobera bana baterera abantu para goeta bae uchwese chiukuragira chiuka ngakibara akole babeke chibesa akiba yabo oli ubwato kuganiosaba naende untu bwata machikaro ntu basomere to gosaba nga kikole ekora go chisaba bese chiga nchiri go chigosira ekogera abateneneri mbaro naenda abateneneri abatu bakorwa asike nyore kyo mu bwabo matara igontu wango bayani kari chitole ngomuntu gotenenera gosori okoira wekomanye mwaye naende no mayete chimbu chiaye no mayete ngatali muntu ogocha gotenenera anganya mabyaye anganya gochieke nyoro kende ikabantu baito babere informed knowledge irie takabeiro ntogendete kubaumirania kero motienyi litkolia chumaine yentangania asomotienyi utokumerana twabasemia twabatebia stwarure na asitwaikire egera babwata maswali bana kubori bonde gento nkelinga abantu mbabwata bongora asogosa lakini abantu mbanarete kobera asuru bago baganya ngatigango torara bone krobaro dire na libagosha ana otokoti yandonga bono te train ya rule stage igobono bwati mayaga no bubaise konyorwa so na wanta etokokera e group with the support ye committee mbwate management ye sako bara abantu kianda abwase treasurer na royo a very able treasurer mbwate na nsikoli na mokora bwate bitabo bya gasemesa ne bangete na inje no moliki na abande vale very able igonko nto bwate office astogo operate range igakia getumaini uchimotu akego no tokomera na bagaka no bagotire na bangi nambaro igo tokomera na every Monday and Wednesday kormambia bakasasta twahudumia abantu abaiga pia mono etoiraga kweresera mange kubwetkana ne sako akurinde ngote banga mwacha kirite kora sense mo yisibiro maybe nabokora totebye nkike mwabere mo wikirania oikamabere ko wikya sense meri sako. Okay, one thing that ko batebye aketo akite CPO into na baraibe community it warangire because we are retired. Now, somebody very retired in Muhaka, Nation Avandi, Tokara, what can we give back to the community? Yes. He said, me, to what I have been retired principal for him. Okay. And now, sometimes, I can what knowledge here in Yingi, it will have to be no over Kini. So, I can engage you to a what in Avandi, Muhaka, I get to come around time. Made to a roaching, there is need to check image to go on. To carry to Kasanga, get to Jakangi welfare, which is one of the objectives. To a Jakanga, get to Jakamang education, was in Jet, Narita could Tibet institutions. Nakiavana, Wango, Kivak, village school. Taking to whatever, no whatever Yavana village school, on your Kubwa, where San Koyo, Navigojakovigas, to whatever, the 20, as far as much as to whatever Yavana village school.
tigango turareria abantu biasere bike ni support ya bana bagende school na inde tugasensitize aba community nga intu na bamatara intu wene kwirigerera ibuna aba matara boka ikiara abantu bachake ku question abona aba matara boka mu kwirigerera tugateba haya ekobo obo mugwa bo matara immediately abantu bonsi bamenyete bo matara kiage tote aba matara because we are being segregative, you know. So tugateba obo mugwa abantu bonsi bako find in the environment and the boundaries of matara bamenyeto abajeto kiano tiabajamu. So with time abantu ababagajamu abandi bamenyire imyaka ngwetani 30 40 bari mu matara. Ekagera abantu aba using their knowledge and using the knowledge yaba matarabol to anyari kora injection of new ideas is a CPO. And that is why we came up with now ngakitogo kora abantu atubarende that is focus on the circle. Another objective we are focusing on kwaboria is the welfare. The welfare in the CPO. A welfare ne organigo konya bandekera mabaro and there is a registration and covers welfare. We pay minimum of 250. We pay minimum operational fund 400. Such that you have to call a nyoro kong, you now can be assisted. As a CPO, we are over 430 members in the CPO. Of the 420, over 420, 130 now are joining the circle. Ne chairman yako na sako obo mbororo boli ekina kira kige kwanza gekubune binde and that's why you see anyewe ka very clearing dragging their feet okunya ko kuimusa magega kwale ngoro lakini buna tua launch tia mangana checks we said we give checks not money so we draw our checks the pay's name to open the check we're in a cooperative bank direct. Kerabantu baro they can assure you, and we are here together. People have opened up their minds. It's transparency. Why are they going to be saving? We must do things as a CPO with a difference. The difference is the professionalism. Into a very leadership, in the circle movement. I've been a leader, principal in high schools and technical institutions. So that leadership ability, tonyerente is a community. Toboroki, amangana table banking is very important here. Let's go to the bank. And we do a table niga. Into the CPO, tuibora abana mwana kurukwesa yonde welfare, yonde education. We'll have something to tell people. And we say, if we can start a circle, we'll grow like Family Bank. Will grow like Equity, will grow like Faulu, will grow like other small banks. Look at Equity. It has gone branches across the African continent. Well, it's a dream we have. And we believe as we move on, the more we contribute to the circle, the more the CPO will grow. And the more we'll assist abantu. Okay. Chairman mwachimu kumanyanga ekero montabu ateno kuganiko waswa asesako ningikeri aganire gutwara kerkende oikara tanga na waswa CBO amanya go advance which as esako requirement in chile on biamo naenda silivoli aso yokuganiko waswa asesako requirement number 1 ya singi nchonga bono ACPO na ro muiboli bwe sako igotogota kumonto register as a CPO. No register kwa is minimum of 150 once romutinyu kianda. One kra register as a CPO onyolire na base main as ngina bono. Kurwa buna bago chinaenda as a sako abo ringa kinaenda ngoswa. Bono ko mwatora mawaide ko gere kra goswa as a sako ntubugate chiform chiragera acho ini sako. Form which chikoro kwa membership application for membership as a sako naro gago chini asengi chiwo wakana na shilingi 150 ocho form ichibu yana bako ba directed nabo bisabaito
egero twatachiri gento gekorokwe copy yaye kebande watachia passport yaye recent watachi na KRA pin yaye naende form yiga umuntu nari wetera naende asobo maigi kinyoro okumu identify properly uyole nere member omu identify ngoyo ni mumanyete tali muntu mube chimbu cyane kingiye kire twamwanjire nabagosoa one binte byekoro byawe byonsi anachire n'ekibese ekyo list rito ngo ishutole receipting over form dia batachi dio amone binte ebyo abo bisamparo robono ba executive by transfer tre form yeli banya ligelinga ne merited bamwa enamba oba intadi as membership register yesako bono na boye gutworoki na what membership asesipi moina and na what membership asesako igo bono na ebyo binte ebyo byonse we can indicate na for future reference igo tokora checking na ali moina omoya oswa moina igo bono maires na wale simbuli yo ngana ende ngoma restaurant nga kuwa kani jwese ekyo nkwe committee olinga kiro motienyi nobe gokorwa igento bono tochiruka chidi post kiro motienyi chiba kirabe chigo konya kiro motienyi tali okorimo bono kero goswa korie nkoswa le registration ya yago kora asesako na shilingi 600 na chiago soera asesako alafu korwa bono chiri chia mantiri bono chi akobaranga na chichia yakuyegachira gakorunande shilingi 100 minimum ekero chirenze okonyora kwa yanyo okoba igoro gotakaru elibu koruchiri ubere we have no problem to what abantu bakora kubo igo buno goseni kwabo kole lakini mtoto tagete aru minimum chiaye egere haenda we consistent yani abo korukiro moti kogenda tatuma ekora agenda arale na ndi na wekera ukani gocha koba anyoro siekreiru igo bono to site symbol requirements to bwate na ende buna kona kotuma jwa street yago chialia sebengi nkona konyora track acknowledgement e treasurer na bwate bitao bya yako entaga iga yoro kinga e manual register na bwate still we have got into to koro ka excel ase computer naro to bwato mo biso kobeka so binte byansi pv ko umerani wa bya check unga ko bwate na kyo no ya bwate ni statement yo cha twa check binte binko iwana vile say that to abashwanga monto oyo so irobere membership yaye. Okay. Yes. Qualification is membership with what I need minimum share capital. Yeah. A year 1,000 according to the cooperative requirements. So apart from the registration as a SACCO member, year 600 is 1,000 minimum share capital. Each transferable but not refundable. But you also earn interest Yeah. at the end of the year. Okay, if you say 1,000, sorry, if you say 1,000, ne chia une member. Ikuru kuna chibes chinke kabisa uranyari guwaka na eshenke kabisa uranyari guwaka na kobe member yesako. Chibes 1,000 ne chiao torigo chia monto. Amina abo chio monto asebo member lakini to go chirusio ronga bono gochisokiore ni go transfer gochiso monto boso kuna frida bono take gochesako na bonkolika an agreement with you a request bono na rule sako chibese chiane na chire frida. Okay. Yani ngenchende nelinga enganga nesiro yenyombeye oisikonyerusia enyombe na bego tengeria sayo bono chibese chio ogotigero yorime esire liatigara kobo so chibese kyonsi ni chikworo kinga nayo monyene na elitina lienyombeye ekaro chibese chineinde ngukwani chire interest dividends kiro mwaka ne chibese cheketo kuruchi loan ngochibaratoro. Okay. Maybe tutemena omuntu maybe obereka kurwa sesa kongete nali egokorikana you transfer iyo. Maybe arabusirindo omuntu kurusiko a transfer kinsa kireshe rigocha sana. Maybe member nyakurusiko tari member within a sesa. Yeah, I can only new member I think. We have not reached there. Lakini kerera ikigawo tumaite buna tuanyibeka chishare chiao ucho member yo o register na 600 ono chibesi chiao mbaya turi guchirusi nuwo chibekere member inde na chibekere free na ye new member ere zero ego to support yese ego big. Okay. Yes. Aha.
umuntu nanjire gutora gwetanisha yora gutora kishya kolengana no konyora kwao. okay Yes. nkora ndasa ebyombe bingo sasa sako kinyinge maybe kero umuntu akorwa minimum share ne mubate minimum share ya 1000 maybe ekerengo kerera tabwendre tubwetanya asoko muki maybe alone to make sense mwino wakimokora. Yes. I think buna tubegete tubwate bunanyibeka amachiko naro. Okay. Buno kunyara kwa ukuri. Buno contribute every month. Minimum nearly 600. Lakini abora bo contribute 2000. So chibese kini kitokubeke tubwate a credit committee. Okay. Ekurigere chibese ringa your capital was saving. Okay. Then we, because bono to kwanza etoko nyebeka times 3. Yeah. What once. So if you have saved 10,000, then times 3 is 30,000. That's the we start off. And the koi go manyitinga into one aim yutena banta bari inside. Okay. Lakini muno gochiaka na buya gochikora. Then you qualify kogenda Chigor kerenga ki. Warare kandenga nore mwege nyeso wakana kwao. Abo no tuanze Okay. times 3. Payment abu ntubwate gento tukoroka credit manyo policy bone gochigo twala nga kitokoro chwes igo bono nge iyo igo yabete developed ikaroswa ikaba approved na members ineli shiko manyete nga ikarongo kora savings chiane ngo ikekerengo gete ne karongo sabeloni machiko nkubwate naya ne multiply ya ne riye yani marakalenga nkonyora. Of course nginje yende watanga nabo montararu obwate ni ansuri gosemba asave chwe chinyingata kekoira airo yomo akole te konyarekana igono to una bono iganto egete una trabake ekerengo to gwansa korwera egere kero monto kogani waito ngori ngakero montara nyora una toko na gokina una toko nyora chwe chinyinge una toko na gokina Onya sa mambiara to semi tanyore twanyore bese ntambe bona botote montonga sabe bese liora nyare wakana uitine ngaki bono credit committee liate ban kurigeriere ya kole ndo yekoro kwa preso yarigeriyo konyora kwaye go ikai adisclose ngaki konyora kwaye kole na ndinkia go chigokolera na bali ba kumutenenera mbanje bumutenenera chibese kerenge ikyo tuchesense miyago jono nkonyoro linga maybe timeti gosemo begete chinga kimukoro chibese chiga maybe mo begete chitakigete na libone to okorwesha yabo ori mukirilo na bikire chitakigete onye taka nti watapensa. Okay, thank you. Okay, to answer the question, the latest question probably. Kere to mukiri alone to our city regulations on the currency in kamati. Yo kobekera onye koira kibesere tariki 20 muti nyunde tariki 20 no wente ko chaka wakane loan ya 1%. Lakini before that the credit committee ya decided a form SMS ono nyina ile loan nji John ba gonto mele message nga kibese chiao no wente ko wakane ngakigete okwe bankoro isi binadamu. So to kuba inyoria and abakire simenye gikonyarekana sajya diumuntu igawe gatare 20 mwezi ujao amanyinga kibese nkorariki kwa kanari erito nyareko yani nenyingi dokorosie ewe yo make sure nga members abaire kironi ngo kirenta bare bangwa kana bari kibese kinenchi konya abandi na inde egento keroro ne kiringa egento kende kwa boli ne kiringa kitokuru kironi twadesign the system bono ukimotwe na kironi eji because wono muchaka nabantu bagwate irange ryo konyora besa gochia lakini bono ko beginje ryo nga credit committee ngotebere ngakinye kiya nkunyarekana abantu abo twababekamu twari kironi ngakigete yaba raisi esintu automatic message which is abantu abo ngakiyama. So we are working on a system one year to watch a Kakuruchironi in Kakigete specific time. So that every right for the credit committee go follow up about that work, Nachibesegate with Kachire. However, I might touch in a monkey.
nabora atware emergency ekere ya very emergency monta kirese committee ito tumute chia sako na bago turangi so that tuikaraza tuarora the merits ye case yiki tuakirigereri then abotokuru emergency una emergency yere lakini iwonto kuganyinga kitogotera what happens umuntu maybe next tariki 20 aboneta ko chaka kwira nichira siri mwamo nyeri maybe nabwate egento getekiamo nyora atabetika wikiranya litukolere. Okay, yeah, we have talked about, in fact, yesterday. Thank you for the question. Okay. There is what we call that money, the capital, the principal amount was attracts interest. Okay. And that interest is per week. So that moyo monto interest agenda which monto. So that money, the principal, only probably 20,000. If you say 20,000, go attract the interest. We are in the process of working out in a Kira Fefe community. But for now, we have talked about 1 week. After 1 week, 1%. Yeah. After 1 week, 1%. After 1 week, 1%. For example, when you go 20,000, otora kana unakuwa nyeveka. After 1 week, I will attract 1%. 1% of 20,000 is how much? 200. 200. So we want to work on the 200 on top, and the 200 on top. So that is what we are doing. But we are still in the process. We are harmonizing. Punishment. Yes. And comment abone elinga ntota itkorekana to ko punishment pasaito lichiko lilitobegete ndiringa kero montanyo lirugwakana chia tuanjiro to kobogorie egere goitere garanta bali bamutenerete itoiro mutinyonyo elire nabo togocha twa not fa manyenenga ekorekana loni twako ete transa ko yakana aindo ko ire period ende totebe igo mutinyo kabiri bono twamanyiri interest yarone gende tukona comment twamanyie garanta twamate bono ngwate nete nyale bera kino corona eloni ya tata twakana go sosinru wakana igo twakoire notes mosolve nere ata isinto maitenga ago garanta sina ubale security ise waitane period yalitobegete nabo bono togotumia ereshi litobaete kero muntu chwesiria motenete tobate bono kumwakanira mole esababu yokuba not fine kelinga na baro yo batenete bamwango ibamotengo yo muse utwagotenete twakanira oni utare okora masikania yi egere chwesanchi te bana isiko chiche okonya abande. Okay. Garanta siba ko within the circle? From the circle. Nere go tato ko register te ase CPO na ndo register se ese nichbe ese kia to tara mwanchere na o to kolgere twara bitabu menga maene no up to date egere kwa mago tinenero monto buna kwa be kuga na ende twako be kiringa gwatinene ire nyarebe na nyarebe abantu batatu gwatinene at one time to gwatinene abantu bange ko era ono tinene kero monto ora sinyote ego bono to watos records. Okay. Istaje ni metena yo bugoritie ekigani sakeli anda bantu mete maybe maitenga rero mbotoro muchando ko enda sejon kero kene merobeli kiri rero na soko ene kinga amonta kerata gitebune lo merobeli kiri akobwate. Okay. Ekera sabire eketu moire no agoche sinde na murikera akobora form. Tubwate form chilo ni tubwate mara gatatu. Na mono tubwate school fees na emergency. Kionsi echingu gorore form ya loan you at 150. And kwa kana 50 shillings for processing. Processing fee go that 200 shillings. Okay. Erisitieri na lyo gwata kise loan form ya. Kworo kimya kwa kanei. So without the receipt, ndo process loan yi. Receipt yake kwa affiliate you kwa bibiri garanta kwa affiliate form you yagenda to the secretary of the circle. The secretary onye register. Kera anye register aorokiri circle number yao OBP number kuna mulisia kwa na musako chia kwa na wikaritanga ni register kurwa CPO. So the secretary is duty no checking with donare CPO mem. Are omakomwa
nare sa komemba kera wika obete tu ekera certified ibindi imbiri o hand over form to the credit committee. Now the credit committee nere go check ibintu mu chairman yakwana paid up garanta saba. For example, to go guarantee monto nye wa contribute matuko meeting yeto you got to qualify. So the credit committee no collegiate ibinte biri me ese form you. Okay. Ba konyera nga ya very satisfied nga nere duly basi oma already members bande bono signatures ya makonza o sign ongere dia treasurer na inkina sign na nyerigere na ronga mbuyere because the signature ya treasurer is mandatory so close to us. That is what the bank and up to 103 but the treasurer must be a mandatory signature is up. The chairman, some vice chairman, the secretary, the treasurer. So in Jakarta, sign it. Bono, I'm satisfied in giving the Nama Kubiere, the chairman. The chairman go to open the signature as the last person. Nama Coente into the register. So that Nama Yanga, the register and everything. But the credit committee very crucial is okoena na chiloni. Ikiara batanchira netike then etoko hold a case yake to hand over to the chairman. Kerigato committee. Yes. Okay, chairman kora tumanyigo nga ngikiragero muntu tanyora eloni. Sengike ngikira amorusi kura sokonyara koliro. Pia mona seyo. Ntobugate gento kia chapter 6 yoko wotaleru ya mono kelinga ngakyo watoleka ayo monyene iska chibese chiora ewa osino ene karoko na koligia kwa irwe form ko chikwana so monto ogotebya aya nchini kolete abantu bonse banga ko sign it means ba komanyire ngembu yawo ngakiere na indi ba korire asino ene binyoro buno go sabana ene mechi oetago eta record ya hotel yengia ekine gente kemo ubona ko bona credit committee ekaroto so payment ili montakro ya 50 processing tili chiabusa it's up to the credit to establish yani koma yango maino monto na tomwachi message na chigo chikorera the intended use na ende na chigo chinyora na ende chwese chiga bara mu interrogate ba inkyo cho bia star kyo cho kare ka to wate mama mboga bara ri mo na wate story ya sako ne lebintu na wate ebinte binge baru chwese mate ngaba komwa abantu bamubwati chigende chire litukeli awakana gosinye na ende ba etoke bintu binde biratange biringa onye abantu ba mosaineri already ba exhausted ba saineri abantu bande mbwativaga bono go ikatumo tumande ko ligina ende montonde amugarantiri bagaliori yakaroli ko nyokorire na enda abantu bande mbali batara qualify ekogera bono mbali go save arwete osine metinyi berakanda gatimoka bono monto itwatanga go ikirare kane ko consistent ya soko rukero motienyi no ikiraneti baranga maene abantu ambakiraneti nayo yo monye no gosaba nayo norora kanetenga no le up to date yani anye toro mutinyo no yo kianda tole iwono kanga chibese chimutinyo nane no ruete paka no yo kianda because so far abantu mbali very loyal bono igabarule chibese paka no mutinyo ikomi paka no in December abana boto kubara twara ngumuntu yere na achale tiekeombe wetani muntu ruetelimo ando go chagota bokalimo mate abona tinkurmo mbalire go chimaega bona abuna to kumukani chiko ndiri wancha iko to wansa okubarira chweza kurbono ochimutunto go backdate those are some of the reasons. Okay, yes sir. Ndete mara watira kutra soso mutumukumuke goto kwena mawe mogoto elesa osimo kwa elesa mwanisho mugere nga obuya bobo soa esako mboro byobo tatebanga abantu mbaroro bare CCB lakini mbara baba soa esako kerkende mbara baba komanya obuya obutira somo bere bense byo yo bonchele ntobeto kwa semeke mambi mono sana mwanchi mugere chinga kebente gusangana into asomoro bere bense yo bonchele stagende tegusangana obwatani korwa ase obo mo gwa matara abagende tagutumanya amange igoro yobokoleri bwabo kono mwanchi munyo toskatonyegera wirantara sekeke kerebosyo erinde tobeto gusanga amange.
Easy TV obwansu bw'omugusi. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ayumurimi giata kurworo gonkorwo gusi ni chisemo chiyetanaine wono na nkakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited ni chinsagia chaye bwenyorera mariogo yuguciarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu chubusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Oro Sagironde Nigorule nsemo ya Jogo Angene skuru yobruso ya Jogo Primary Nabuigo Okoba Kirisimi Ilikoma Nyamange Enokem Agrovet Limited Growing Healthier Future One Harvest at a Time. Amariogo yemete ni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center igotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yandamange ayo koringori wa nech machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karabu akine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka omubero omugima gwansero omotu mpaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo ana abane machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 nabantu abange baeteire